Hello. Buangh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Wuov ih hnoi naaiv yie yiem zengv mv ziex Sapa oc. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Yie live stream diqv dien ndau naaiv nzueic haic nyei. Nor dorngx naaiv ninh mbuo heuc zoux Bar Hotel nor. Dorngx daaih yiem yaauc haic oc mienh muoz. Yie mbuo daaih nziaauc yiem ndiev, nyei hnoi yiem ndiev Hà Nội oc. Nziaauc faaux naaiv Sapa daaih loh, hmuangx yie mbuo mingh wuov Phan Xipang. Taux naaiv yie mbuo yiem nor dorngx, yie kuonx aav dangh yie mbuo mingh dih norm dorngx loh. Naaiv yie bun mbuo muoz-doic mangc oc, yiem ndau yaauc nyei. Naaiv gu'nyuoz naaiv a'hmuangx yie mbuo buonc nor dorngx. Oc, a'hmuangx yie buonc ndau yaauc nyei, zueiz ndau hopv coffee. Zueiz ndau hopv coffee yaauc nyei. Liuz ndau ninh mbuo zuangx zengv, zuangx zengv ga'naaiv camv haic nyei oc. Ndau mv diuh naaiv, mv diuh se ndie. Ninh tengx ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh zorc mienh sieqv mienh baengc aqv. Diuh naaiv mbuo heuc zoux Trinh Nữ Hoàng Cung. Mv diuh naaiv yie mv gaengh gorngv oc. Ih hnoi naaiv mv maaih gaengh maaih ziangh hoc gorngv. Naaiv yie oix bun mbuo mienh muoz caux yie mbuo mangc. Daaih yie cuotv ndorm mingh ziux diqv dien daaih bun mangc oc. Ndiev yaauc nyei ninh view gengh yaauc haic nyei. Phan Xipang ninh yie wuov maengx. A'hnoi yie mbuo cuotv mingh. Naaiv yie nziex ndau ziux diqv dien oc. Haaix dauh mienh muoz meih mbuo buatc muonc nyei nor meih mbuo zanc nor like bie ga'ndau wuov, beiv duqv mangc duqv zien mv zien, zungv zien nyei mv bei oc. Yiem ndau mangc duqv buatc nzengc. Ndiev buov dorngx se yietc kaaix lingh oc. Yietc zungv mbuo mangc ndiev wuov se naaic se lingh dapc tei. Lingh dapc tei maaih deix jaa-miuh nyei lorqc, camv-buonc jaa-miuh nyei, caux zengv mbuo mienh, mbuo mienh ninh mbuo zungv maaih nyei. Bun naaic ih hnoi yuoqv haic mienh muoz, yie daaih mbuo mangc buatc ninh aengx aengx nyei. Bun naaic yietc zungv lingh dapc tei nzengc. Ndau ga'ndiev mv deix naaiv, maaih deix ninh mbuo ciepv mbiauh nyei aqv, maaih deix aengx mv maaih wuom daaih ninh mbuo mv gaengh zoux mangc buatc nor wuov lingh zungv nzaeqv nqaai nzengc aqv. Lingh nzaeqv nqaai nzengc. Ndau ga'ndiev naaiv ninh mbuo zuangx zengv gu'maeqc nyei. Ndau ga'ndiev deix se gu'maeqc naaiv. Naaiv yie live stream dien daaih bun mienh muoz mangc. Naaiv yie mbuo yiem nor dorngx naaiv. Yiem ndau yaauc nyei oc. Zueiz zengv norm dorngx. Zueiz zengv norm dorngx, yiem naaiv hopv coffee nor se yaauc haic aqv. Naaiv yie dorh zengv meih mbuo bieqc biauv mingh mangc. Yie mbuo nyei ziangh dorngx zungv chuẩn bị nzuonx aqv loh. Naaiv yie mbuo buonc ndau, mv dauh janx ninh tengx yie mbuo niuv cie wuov. Ninh tengx yie mbuo niuv cie nyei janx. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv. Dorngx ndau ndau naaiv, wuov dorngx yaauc haic nyei oc. Nzaaux sin nyei dorngx nor haiz gorngv zunv yaauc. Norm hotel naaiv, Bar Hotel naaiv maaih biaa norm sao. Biaa norm sao. Haaix dauh mienh muoz meih mbuo daaih nyei, meih mbuo daaih naaiv oc. Nor dorngx naaiv yaauc nyei yiem zengv naaiv Sapa naaiv. Yaac maaih TV, maaih TV, maaih naaiv wifi. mbuo ganh zoux haaix nyungc zungv duqv. Ndau yaac maaih biangh nzueic haic oc. Maaih biangh maaih miev. Gan deix naaiv. Hnangv nor deix hnangv oc, yie live diqv dien hnangv nor deix. Yie mv baac naaiv oc. Yie hnangv nor deix live diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc hnangv. Xin chào. Buangh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem da'nyeic norm video. Yiem wuov Fansipan lorh haic, yie mingh ziux duqv nzueic haic oc. Mbuo zungv mienh muoz dangv zeiv mangc daaih nqaang oc. Deix yie nzuonx mingh yie ziux cuotv, yie ziux duqv zien deix. Naaiv ih hnoi naaiv yie live stream hnangv, live stream bun mbuo mienh muoz hiuv duqv se yie mbuo yiem haaix norm dorngx oc. Deix nzuonx biauv loh. Caux ih hnoi naaiv yie mbuo caux dauh Kaeqv Zou Baeqv caux Faam Juoh, ninh mbuo yiem Huaav Nyeic Guoqv. Ninh mbuo daaih nor yie mbuo, yie dorh zengv ninh mbuo mingh nziaauc, mingh nziaauc zungv yaauc nyei, hitv yie mbuo aengx faaux wuov jiex mbong nyei dorngx aqv. Laengz zingh oc mienh muoz.